Ini adalah temperatur kontrol Omron E5cc dengan tipe QX 2ASM strip 800. Untuk output ini nomor 1 dan 2, tegangan 12 volt DC, bisa disambung ke relay atau SSR. Sedangkan nomor 4, 5, dan 6 ini untuk sensor suhu, baik termokopel atau PT100, 78 alarm 2, 910 untuk alarm 1, dan 1112 untuk suplai listrik AC 220 volt. Dan di terminalnya sudah tertulis nomor-nomornya. Ini nomor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.